Y-Luk kdrêč 21, êlan 25 truh kơ 28. Akŏ: Klei Anak Mnuih srăng lŏ hriê. Srăng mâo klei bi knăl hlăm yang hruê, hlăm mlan, leh anăn hlăm phung mtŭ. Leh anăn ti lăn ala srăng mâo klei rŭng răng hlăm phung găp djuê mnuih, kyuadah diñu amâo thâo ya ngă ôh tơdah hmư̆ ênai êa ksĭ leh anăn êa boh yă. Lu mnuih srăng djiê wăt hŏng klei huĭ êjai čang mĭn kơ klei srăng truh ti lăn ala. Kyuadah phung myang hlăm adiê srăng ktư̆ mgei. Hlăk anăn diñu srăng ƀuh Anak Mnuih hriê hlăm knăm hŏng klei myang leh anăn klei guh kơang prŏng. Tơdah klei anăn dơ̆ng truh, kngưr ală dlăng, kyuadah klei bi tui diih giăm truh leh. Amen.